Iboŋitos biai yes Kirili Senete TV East otoma aiboisio kane gelegela. Erai kwana apak ne idumuna wok Iyemuto lo esawa 1 lo atiboŋ, lolo eraas aparasia 19 elap Omodokokiŋol, okaru lo 2022. Eoŋ no Muyaŋes Asiomi, erekis ber apokoi kotoma Iyemuto wok. Etogo loka ipolok ŋes asekut abuan kec lo da eomitai da bon ebe ebeit kwana araun Emorimor, anu da aburokin lo koloŋ ajaijanakini kwape Emorimor Papa Iteso. Epolon Nicholas Dokoria lo erai da euriata lo Tororo, ŋes pac oponi ipudunai kotoma asuban nu da etolosete atukot naka Iteso Cultural Union. Ido idules ni Iyemuto lu, ŋes aunti Patrick Oluk. Etogo loka ipolok kotoma inosi Iteso Opiten, kesi da adauto asekun abuan kec kwape Emorimor kanu da aburokin lo atwan osuban lem kol. Apolon Nicholas Dokoria, ŋes da erai lo elomunit kodistrict aloko Tororo. Epuduno do ŋes pac kotoma aurianet naka ipolok arai House of Elders, na da ajaikina iboikina ne oigo lo Soroti. Apolon Nathan Iseŋedokia, lo da apolokinit aurianet na epudunere Papa Dokoria, ŋes da abala bon ebe, Apolon Dokoria ŋes da erai ekukuleru, lo da ebarara keda aijen ka ipiten kere luka Iteso, ido ejai amuno bon ebe epedori teni aitopoloun kasaun ateker naka Iteso, opiten kede asianut da naka Kristo. Apo Dokoria is a renowned person, he was once a commissioner in Revenue Authority. He served in many areas, and his name and reputation is so good that he was once in the same school with Papa Museveni. Which school is that? Ntare. Ntare, he was in Ntare. So people who pass there in Ntare are always very good people. They have done wonders in this world and the nation. So we thank God for today that the Iteso have got their genuine and legal Emorimor who has passed through a good whatever. He didn't campaign, but he was just taken by surprise after the Iteso themselves came and came to know he was the only one who could evolve and take the Iteso forward. Konye Papa Dokoria lope ŋes da abu isumunit, ebe ebuni ŋes agiar aswam kane abu Papa osuban lo atwan onaŋakite, imoriarite da aimorikikin ateker kere na Iteso kane ko Uganda nepepe ka kiŋa, ka itigogoŋ aŋajep na Teso. Lomit eoŋ ko Tororo, Morikatipe Gombolola, Apotire Parish. Parish East Village, Tororo. Idau do jo acamun aibo kajokot na, arai bo ibuni jo da ayoŋikin? Acamu eoŋ aibo. Ebu. Ataker, asiarakin ataker ka aŋajep aboŋun kwap. Naarai kwakwapin kere, ibara ebe ejaas aŋajep inosit adaun. Konye eponere ipedoro onaswam, ageun asianakini idwe aŋajep. Atekere nama ibasaun ebe amunar, ere ayaŋas idunyeta Ateso. Onasianakini idwe ŋul Ateso. Einosi Iteso Opiten kwana, ŋes da ejaatatar keda ituŋa iarei, lu da adaun aitigogoŋonor akaulo na akolejete bobo erioŋet lo aseo kotoma ICU, aseun Paul Sande Emolot, kwape lo abu odau aiwadikauno mam enitepegit, anu da abu banyamare icoloŋ lope lo. Idarakin do kwana aanyun arai tope, ŋai bo alu, Muzei Nicholas Dokoria, arai bo Paul Sande Emolot, egieo aisiboikin kwape Emorimor Papa Iteso. Kanuka TV East, Patrick Olu, Kalai lo Soroti. Ikansilan nu district alo Pallisa ŋes esinyikoikin arau lu da ikeunete ejanakine kec, anu da iŋarakin ituŋa lokwap aikeun keda imedaun kotoma apol. Aicoreta nu ŋes alomunete kotoma apak na da ajarai airiamun na da etemonikinit eroŋet loko Action Aid Alaije kotoma odistrict alo Pallisa. Ido idules ni emuta lu ŋes eyaunit David William Okiria. Andrew Odongo etutoran nesi ekeunit ebe ekoto ikansilan aikeun ejanakine kodistrikta kanu aitojokar aijar okalia. Ibore ne epol ikoto aisinyikoikin ikansilas aswam epelu lo ejukutere kes okansulo. Ikoto aisinyikoikin ikansilas amisikin nu ebeit kes aswam, airere budgets, airere work plans, airere ainapeta kere nu ejai okansulo, nu aitoloto ainapeta nu aijanakin ateker. Kes nu epolok. Ikoto aisinyikoikin ikansilas ebe aminun akec aswam, kede aiyatakin aanyun ebe biai bo irucokina ituŋa kede ainapeta nu ejai odistrict. Mwanika Legesi eraban okansulo lo Pallisa ŋes do elip ikansilan atupakin nu apotu odumutu aitutuoro kec. I've seen that this has been a very good opportunity for us because we entered the council, but we have not been inducted properly like the way these people are doing today. Advising the councillors now to take on the responsibility. They should be responsible. They should respect the council resolutions. They should work for the people. They should come out openly in making the laws that will run Pallisa and develop Pallisa and develop the people of Pallisa. Ikansilan inerasi keda TV East kes ecamunitos ebe elosi kwana aitutoro na aikeun ejanakine. Eyalama ŋa nu etraining alo noi naarai ejai ice iboro nu lem mam so ikamunit ejok, naarai agiar na egiara so aswam, arai agiar na esilaere, mam lem so itrainingete ejok. Konye do kwakwana nu etraining alo, ijeni ŋo cut ebe ilosi aimedaun cut. Erai na eyalama noi. Ido akiro nu elosete aijaikini, aiyalama na epol noi, keda aijulakin aiswamai, mere kwa lem ibironokinor so aswam aibironokin. Ido elosi aiŋarikikin so ajenun nu tupitono kotoma aswam, nu mam ebeit aswam keda nu ebeit aswam. Ido aijen ebe ŋai bo ebeit aswam keda so. So, iyalama ŋo noi, iyalama ŋo noi, anu etraining noi. Edumut so ajokisio lolo, anu adumun acoa, ne ejaikito no tetet Action Aid, ajaikin so acoa no. Elosi kwana training ajulakin ejanakini kotoma odistrict. Arai kwana ŋin ituŋanan kere kowai ke, koketakin kowai ke. Ŋin itware ka speaker da owai ke, chairman da owai ke, councillor da kowai ke. Nuko TV East, David William Okiria, ko district alo Pallisa, aijanakin ateker. Kwana erekisi nu ejaas awaragara atibon kana isisiaut icebore kotoma opitene lo Iteso. Akekiala, ŋes atiar ebe, cepak mam ji idumuni inyam adam, arai ebukoros, abaŋe, keda acete bodo, aipo, arai kat idias lu ajok kaŋu, isianakinete ŋun jo, amam sa, naarai, jasa, ice idwe lu emisiakirai. Aicorakin ja ipu, ja lu sa daikin inyam adam nokiala, arai idiala ejok nakwa. Arasi ŋun ajaas awaragara atibon kana, omiten sisiaujo dicebore otoma ke. Kwana lomas bera gwalanar, do nabo ŋun eyatakin kedi yem towok.